No mas kuj rov qab los kho mob na, qab los kho mob lawm. Kuv kuj kho mob los ntau xyoo lawm, kuj tsis tau muab tso hauv YouTube thiab, tso rau nej saib xwb, tsis txhob muab coj mus luam tawm rau sab nraud na. Qhov no mas yog tsis tau tso cai rau sawv daws coj mus luam tawm sab nraud, tiam sis kuv los kho mob kho nkeeg ces kuv kuj thaij mas rau sawv daws saib xwb. Kuj thov txim koj thiab. Tus tub no mas yog nws mob roos na, mob roos, nws tuaj tau ib as thiv lawm, nws kuj zoo siab zog los, zoo siab zog lawm. Kuv yuav cia nws nyob tau mas li ib thib thiab ces kuv mam li tso nws tsev na. Los kuj hais no rau nej sawv daws. Ib yam nkaus cov mob loj loj, mob nyuam nyuam no ces nej paub thiab nej pom lawm lauj no ces tej yam mob roos ces nej txhob coj mus tho na, ces nej coj tuaj rau kuv kho. Tseem muaj ib tug cawm seej cawm tej zaum tseem yuav tau thiab na, ces nej txhob poob siab thiab txhob tu siab. Tej zaum yog yus muaj txoj hmoo ces muaj ib tug cawm seej los cawm tau yus. Hais no rau nej, nej cov uas nyob thoob ntuj los kuj tsis hais na, nej txhob coj mus rau lawv kho. Yog nej mus tuam paub hais tias ub yog tus mob roos thiab mob mab lees rau hauv lam xaij lauj no ces kuv tseem kho, kuv tseem kho ib yam nkaus li uas kuv tseem cawm tau luag thiab no na. Hais no rau nej sawv daws, tus no thiab tej zaum yog nws mob roos, mob tau ntau xyoo thiab, kuj peb hnub no nws kuj kheev zog los noj mov noj li kuj nyob tau uas kuj raws lub siab xav thiab na. Ib as thiv tom ntej no mas kuv mam tso nws mus tsev. Hais no rau nej sawv daws, kuv yog xib hwb Txawj Zoo nyob pem lub roob loj, qab roob loj Doi Nthooj Noog na. Hais no rau nej, nej pom kuv lawm ces nej yuav paub na. Cov khaub ncaws no kuj yog cov kuv kho mob es lawv xaws tuaj rau kuv hnav kho mob no na. Kuv tsis yog ib tug kawm los, kuv yog ib tug ib yam nkaus li lawv tso kuv los kho mob xwb ces kuv kuj los kho mob ib yam nkaus kuv xav tias xyov pab puas tau lawm tej tug kuv kuj pab tau thiab. Nej txhob tawm poob siab, txhob tawm tu siab. Muaj ib tug cawm seej tseem yuav cawm tau nej thiab no na. Nej cov uas nim no nej mus tuam tuam rau hauv tej loov npas nej kho tsis laib los nej txhob muab tho na, txhob muab caum liaj, txhob muab caum li na, tuaj kuv kho tej zaum tseem yuav tau raws li lub siab xav na. No na, xib hwb kev kho mob na. Ib yam nkaus li kuv txeev kho los mas tej tug mas dub tas los, tej tug mas xiav tas los ntsuab tas na. Mas kho kho los pov mov ib as thiv tej ces nws kuj zoo lawm na. Cov mob npau vam kuj kho tau na. No kuj xeeb tas los. Tam sim no tus tub no kuj xas npais no na, xas npais lawm, tsis muaj yuav mob rau saum lub taub hau los. Ib ce kuj xeeb tas los. Qhov no yog xib hwb tseem tua xeej lwj tseem tua tus mob na. Tsis hais tus mob raum, mob ntsws, mob kav phob, mob mas lees, laas xaij, tej no xa maj kho laib tag huv si na. Hais txog ntawm kev kho mob no ces tsis hais nqe na, qhov no yog txaus siab muab li cas muab xwb na. Tsis muaj los tsis ua cas. Ib yam kuv los kho mob no ces kuv li tshuaj, ces tsis yog tshuaj ntsuab na, kuv li tshuaj ces yog cov tshuaj no xwb os. Ib yam nkaus li lawv coj los tov pov xoom rau hauv no xwb os. Ces ib yam nkaus li lawv txhaj txhaj tshuaj los ces lawv kom noj tshuaj ntau ntau los, tej tshuaj maum tej ces kuv tsis pub lawv noj hlo li os. Ces kuv ua cov dej nav moov no rau nws haus thiab kho cov no xwb ces nws yeej zoo lawm na. Hais no rau nej, cov no mas lawv hais tias yog tshuaj qaum ntuj los tsis yog tshuaj ntiaj teb no no na. Cov no mas kuv mus nqa puag pem ntuj los, coj los txog mas kuv tshuab tau rau hauv no. Ib yam nkaus lawv, kuv kho mob no mas tsis thooj li luag thoob ntuj no. Luag li mas yog tshuaj ntsuab tshuaj ub tshuaj no, kuv no mas kuv yuav mus kho mob ib tug ob tug ntawm no ces kuv yuav mus nqa tshuaj pem ntuj los. Hais no rau nej, ib yam nkaus kuv no mas tsis yog kawm los na, hais no rau nej thoob ntuj, tsis yog kuv ntshaw noj ntshaw haus os. Kuv yuav tsis hu ib tug nqe rau nej os, nyob ntawm nej siab, nej tuaj deb deb nej mob mob nkees nkees lawm los kuv tsis yuam nej them npaum ub npaum no na. Nyob ntawm nej siab nej muab npaum cas los kuv tsuas yog ua dej siab dej ntsws lawm xwb na. Mas tsis muaj los cia li os. Kuv tsis yog tus tib neeg uas ntshaw noj ntshaw haus kuv yuav hu suam ib ob vam nyiaj rau nej them, kuv tsis hu os. Kuv hais no rau nej, kuv kho thoob ntuj lawm, tiam sis mas kuv tsis hu ib tug nqe rau lawv li os. Lawv tsis muaj los thov kom kuv kho kom lawv zoo lawm xwb na. Kuv tau hmoov koob hmoov lawm na. Hais no rau nej, kwv tij neej tsa nyob thoob ntuj no, hais no rau nej paub na. Li no xwb. Qhov no mas, yog hnub no mas tus npawg no kheev zog na. Hnub no yawg tsis luag tau lawm, siab zoo zog lawm. Peb hnub no mas tsis ntxhov siab. Hnub ib mas yug tuaj mas yug mas, yog yus saib mas yus ub nws phob vog thiab tej tes taw no mas nruj nruj o na. Hnub no mas nqis zog lawm. Npawg, koj mob tau tsawg hli los tsawg xyoo lawm? Yog mob xwb ces ntshe mob tau ntau xyoo uas yog nyuam qhuav paub xyoo tas los no, tau ib xyoos ib xyoos, tam sim no yog paub ces yog tau ib xyoos nkaus. Ces ywj tsis tau zoo nyob, ywj nkees nkees thiab pw ntau xwb. Ib as thiv no ces ywj tias pw tau tsib rau hnub li. Ces lawv nyuam qhuav tham txog tau xib fwb no ces thiaj li tuaj, txias txias siab thiab tso tso siab ces thiaj li tuaj. Ces tuaj nrog xib fwb nyob tau ib as thiv nkaus, ib as thiv nkaus xwb yom. Ces kuj zoo siab ntau thiab, zoo siab kawg na. Tej no kuj tshiab tuaj muaj ntshav tas thiab phob vog los tsis muaj lawm. Lub cev los kuj sib tas thiab uas kheev lees lawm, ntau heev. Koj nyob qhov twg tuaj no? Kuv nyob pem Npaj Thais pem lub xeev Tsheej Lais. Tuaj xib fwb no ces pab kuv ces ua tsaug ntau. Ces koj ho kaum ob peb los rau cov yog pom daim clip video no, tus muaj mob li cas los xav kho mob li cas los kuj ho xoom cai los kuj tuaj kuj tau, txom txais txhua leej txhua tus. Ua ntawd Kuv kuj tsis paub tsi thiab uas xib fwb yeej kho laib ntau yam na, ntau yam mob na. Kuv mas yog ib tug uas yog mob raum, mas mob raum no mas ntawm kuv tus kheej xwb sab tshaj plaws na, yeej tias ua tsis tau dab tsi li lawm, nkees li nkees xwb. Ces thiaj tuaj thov xib fwb pab, xib fwb siab zoo na, lawv tsis hais nqe nyiaj tsis hais dab tsi na, tus pluag tus muaj, muaj li cas los pab lawv los lawv kuj zoo siab, tus tsis muaj los lawv kuj zoo siab pab dawb na. Thov kom nej ua tau cov me siab thiab ua siab loj tuaj nrhiav xib fwb thiab na. Xib fwb yeej kho tau zoo kawg, ob hnub no kuv yeej xa npais cai lawm ntau na. Hais li no na. Ces kuj ua tsaug rau koj thiab na. Ob peb hnub no ces kho kho nws kuj zoo siab thiab. Yog cov mob uas nim no hu lub tsev me nyuam hais mob mab lees rau lub uas tsev me nyuam los rau uas lub, ces lub ncauj tsev me nyuam na. Tuag tsis paub ces kho tsis laib ces txhav ceg tag tuag ceg tag na, nws tuaj mas nws mus tsis tau kev. Peb hnub no nws zoo lawm na, nws mus tau kev lawm. Ces kuv saib ces yog nws mob rau hauv uas lub pam muaj luj, pam muaj luj lub tsev me nyuam, yog nws mob cov uas mab lees pam muaj luj na. Ces lawv tsis qhia nws na, lawv qhia nws mas mus tuam maum mas maum tsis qhia nws na, maum qhia nws mas nws poob siab mas mob kiag nws nthav tuag os no na. Ces lawv kho tsis laib na. Ces ob peb hnub no nws lub pam muaj luj zoo lawm. Thaum tshiab tshiab kuv tua los no ces nws yuav ua poj niam os, ua pas cas ntiav los mus tau ob hnub peb hnub ces tu ces zoo na. No rau nej sawv daws, cov mob mob pam muaj luj los ces mob mab lees rau hauv tsev me nyuam mas txhob coj mus hlais os. Hlais ces kuv tsis kho, kho tsis laib lawm, tsis txhob hlais, tuaj kuv kho tseem laib no na. Hais no rau nej sawv daws, tus phauj no ces kuv kho laib nws lub tsev me nyuam. Tam sim no zoo siab, nws zoo siab, nws mus tau kev lawm, nws luag ntxhi tau na. Koj ne, koj saib koj puas kheev zog tuaj thiab na? Kuv saib kuv kheev ntau kawg li os. Kuv hais nyaj tias kuv ces mus kev ces txhav duav luag ceg li xwb, tsuas nyob hauv laub xwb. Mus qhov twg los ntog, mus qhov twg los ntog, kuv ib ce mas yeej, kuv ob txhais ceg mas yeej tuag tag nrho li os. Tab sis tuaj ntawm no dab laug thiab nyab lawv, dab laug xib hwb pab pab kuv, kuv kuj zoo ntau thiab. Tam sim no kuv mus tau kev ntseg thiab kuv ob txhais ceg los zoo nkaus li kuv ntsia ntshav khiav puv tas lawm. Ib yam tias kuv kuj yeej kheev lees ntau kawg, kuv mus twg mus tau lawm ho thaum yeej mus kev nqis hav ces kuv nrig rab pas, kuv mas ntog li ntog xwb, kuv tej ceg no ntog li ntog ces ntsuab tas. Tab sis mas wb tuaj tau ib as thiv no xwb, zoo xas npais tau mas kuv mus kev yooj yim los yog tias leej twg tseem muaj mob li cas los kuj no cia siab tuaj, txhob txawm tu siab tag li kuv thiab. Koj dab laug kho yeej yuav tsum zoo thiab. Tias kuv twb tu siab tias ntshe kuv ces kho kuv tus tub zoo ces cia kuv mus kuv no, tab sis tuaj tub hais tias kho ob leeg kho ces tam sim no kuv zoo thiab os, kuv zoo thiab. Ces yog leej twg tseem muaj mob li cas los txhob tu siab, kav tsij tuaj dab laug lawv thiab niam dab laug lawv siab zoo zoo, lawv pab rau yeej yuav zoo xwb na, xib hwb yeej yuav tsum pab tau zoo xwb. Txhob me siab os, wb ob niam tub puav leej zoo thiab os. Kuv tus tub los mob raum o o, wb tuaj mas kuv tus tub pes xim pes loo ob peb zaug na ces kuv mas ntshai tshaj plaws li, kuv quaj li quaj xwb os. Tab sis tam sim no tuaj dab laug tau ib vij no dab laug kuj pab cuam muab kho kho rau no kuj zoo lawm thiab na, luag ntxhi lawm, nws tej ntsej muag los tshiab khiv lawm thiab. Nws yeej zoo siab lawm, nws yeej noj tau mov, nws yeej nyob tau ncig mus si lawm na. Dab laug uas yog ib tug cawm seej yeej los kho tau sawv daws thiab, txhob tu siab, txhob tas kev cia siab na, tseem tshuav dab laug nyob qhov no es ua xib hwb nyob ntawm no nws yeej yuav tsum kho tau peb sawv daws kom muaj sia nrog me tub me nyuam nyob thiab os. Es kuv lus ces hais li no xwb na. Es kuv nyob rau Npaj Thais os, kuv nyob rau Npaj Thais Tseem Khoom pem na. Wb ob niam tub tuaj puag pem tuaj os. Ces li no xwb os. Es kuj ua tsaug koj thiab na. Tsis cas li os. Yog tus npawg uas tab kho tag ua ntej hov na. Luag ntxhi ob hnub no, ob hnub no zoo siab. Tuaj ces kuj Npaj khoom tuaj, tuaj ces yus tuaj yus mus ua liaj mus teb xwb las. Nqa pam vav tshwv pua thiab nqa mov noj tej xwb. Ces tuaj nyob nqa lauj kaub. Nyob tsis ntxhov siab. Yuav npaj yus zaub tuaj hau, ua dej zaub nram tej lawv tej teb los hau noj, yuav npaj yus tuaj thiab yeej ua zoo kawg li, tsis muaj tej yam pauv tau tej txoj kev sib hlub thiab kev sib pab li no na. Tsis muaj, tsis tuaj ces noj zaub ib yam nkaus xwb, nqaij los dab tsi los tsis noj li na, kom qhov ncauj qab los xwb na.